Lako bisa ètèro, kèng mon rejhekkè ta' èkennèng tèro. Kadhiyâ Abah Haji Soleh malem mangkèn, mabâdâ lampa Maulid Nabi, jhâ' sakènga ngatorè Kè Malik Sanusi dâri Bondowoso, acerama sajhâm 3 juta. 3 juta ta' langkong, 3 juta Kè Malik Sanusi. Tapè karna sè atorè ka'dinto, iyâ, bânnè ma' kaè, pèra' ma' kaèyan-ma' kaèyan, acerama sajhâm, 300. La tèngghu dhâggi'. Mon ta' 300. Makè lebbi, palèng lebbi 50. Oh, berarti 350. Berarti 50-ḍḍâ bâgiyânna supir. Arapa? Rajhekkè ta' èkennèng tèro. Mon ceramana bisa ètèro. Kèng ta' langkong jhâ' 300 ongghu. Anèka pèra' conto. Mangkana dhân kaulâ ka'dinto bânnè mangaraè, pon, noraè. Jhâ' rèng rajhekkè salaèn ta' èkennèng tèro, jhughân ta' èkennèng pangaraè, kèng èkennèng toraè. Bilâ acerama lastarè, ampona ollè. Iyâ, parkara ta' ollè, ambu jhâ' ngonjhâng polè.